jari-jari tangan kiri talazum, alamiah, tidak rapat, dan tidak renggang berlebihan. Dalil dan keterangan ketika tasyahud akhir. Posisi jari-jari tangan kiri talazum, alamiah, tidak rapat, dan tidak renggang berlebihan. Dalil 1. عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا جلس في الصلاة وضع يديه على ركبتيه ووضع إصبعه اليمنى التي تلي الإبهام فدعا بها ويده اليسرى على ركبته اليسرى باسطها عليها. Sahih Muslim nomor 911. Dari Ibnu Umar bahwa apabila Nabi SAW duduk dalam sholat, beliau meletakkan kedua tangannya di atas kedua lututnya dan beliau angkat jari kanan sebelah jempolnya sambil memanjatkan doa, sementara tangan kirinya di atas lutut kirinya sambil dibuka. Dalil 2. An Ali ibn Abdurrahman al-Muawi annahu qala ra'ani Abdullah bin Umar wa ana a'bathu bil hasa fi sholati falamman sarafa nahani faqala asna' kama kana Rasulullah sallallahu عليه وسلم يصنع فقلت وكيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع قال كان إذا جلس في الصلاة وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى وقبض أصابعه كلها وأشار بإصبعه التي تلي الإبهام ووضع كفه اليسرى على فخذه اليسرى. Sahih Muslim nomor 913. Dari Ali bin Abdurrahman al-Muawi, dia berkata, Abdullah bin Umar pernah melihatku bermain-main kerikil ketika sholat. Seusai sholat, dia langsung melarangku sambil berujar, lakukanlah sebagaimana Rasulullah SAW lakukan. Tanyaku, bagaimana Rasulullah melakukan? Katanya, jika beliau duduk dalam sholat, beliau meletakkan telapak tangan kanannya di atas paha kanannya dan beliau genggam semua jari jemarinya sambil memberi isyarat dengan jari sebelah jempol telunjuk. Beliau juga meletakkan telapak tangan kirinya di atas paha kirinya. Dalil 3. Haddatsana Asim bin Kulayb qala haddatsani abi anna Wa'il bin Hujr akhbarahu faqultu la annuranna ila salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kaifa yusalli fanadhartu ilaihi thumma qa'ada waftarasha رجله اليسرى ووضع كفه اليسرى على فخذه وركبته اليسرى وجعل حد مرفقه الأيمن على فخذه اليمنى ثم قبض اثنتين من أصابعه وحلق حلقة ثم رفع إصبعه فرأيته يحركها يدعو بها. Sunan An-Nasa'i nomor 879. Telah menceritakan kepada kami Asim bin Kulayb, dia berkata, Bapakku telah menceritakan kepadaku bahwasanya Wa'il bin Hujr mengabarkan kepadanya. Dia berkata, aku ingin melihat bagaimana cara sholat Rasulullah SAW, maka aku pun memperhatikannya. Kemudian duduk di atas kaki kiri, beliau juga meletakkan telapak tangan kiri di antara paha dan lutut kiri. Lalu beliau meletakkan ujung lengan kanan di atas paha kanan. Kemudian ia menggenggam dua jarinya serta membentuk lingkaran. Lantas mengangkat jarinya, aku melihat beliau menggerak-gerakannya dan berdoa dengannya. Dalil 4. An Amir bin Abdullah bin Zubair an abihi qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qa'ada yad'u wada'a yadahu al-yumna على فخذه اليمنى ويده اليسرى على فخذه اليسرى وأشار بإصبعه السبابة ووضع إبهامه على إصبعه الوسطى ويلقم كفه اليسرى ركبته. Sahih Muslim nomor 910. Dari Amir bin Abdullah bin Zubair, dari ayahnya katanya, Rasulullah SAW jika duduk berdoa, beliau letakkan tangan kanannya di atas paha kanannya dan tangan kirinya di atas paha kirinya, dan beliau memberi isyarat dengan jari telunjuknya dan beliau letakkan jempolnya pada jari tengahnya, sementara telapak kirinya menggenggam lututnya. Dalil 1, hadis ini masih mutlak dan ketika berdiri seolah-olah hanya menyimpan tangan kanan di atas paha kanan. Akan tetapi diyakini oleh para ulama disebabkan banyak yang menerangkan secara lebih terbatas dan jelas bahwa jari-jari selain dipakai isyarat dilipat, digenggamkan atau dibuat lingkaran. Dengan demikian hadis ini menjadi muqayyad. Fathur Rabbani halaman 19. Dalil 2. Wa qabadu asabi'ahu kullaha wa asyara bi isba'ihi allati talil ibhama. Mengempalkan semua jarinya, beliau berisyarat dengan jari yang mengiringi ibu jarinya. Dalil ketiga, beliau juga meletakkan telapak tangan kiri di antara paha dan lutut kiri. Lalu beliau meletakkan ujung lengan kanan di atas paha kanan. Kemudian ia menggenggam dua jarinya serta membentuk lingkaran. Dalil ini sebagai penegas dalil 2 yang memiliki kalimat yang sama. Dalil 4. Dalam Nailul Autor juz 11 halaman 316. Wada'a yadahu liyumna ala fakhidhihi yumna wa yadahu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra wa asyara bi isba'ihi. Keterangan ini tidak memakai kalimat qabada bi usbu'ihi atau wa aqada salasatan wa khamsina. Sedangkan isyarat disebutkan setelah menyimpan tangan kanan di atas paha kanan. Dengan demikian, jari-jari yang lain tidak digenggam. Kesimpulan, keterangan dan dalil yang telah disebutkan menunjukkan jari-jari tangan kiri talazum,
tidak rapat dan tidak renggang berlebihan. Jari-jari tangan kiri, talazum, alamiah tidak rapat dan tidak renggang berlebihan, adalah posisi jari jemari tangan kiri ketika tasyahud akhir, yaitu simpan di paha, atau di lutut, atau pergelangan di paha, dan ujung jemari di lutut. Posisikan jemarinya tidak renggang berlebihan. Mari perhatikan pendapat ulama dalam Syarah Al-Muhadzab karya Imam An-Nawawi, juz 3 halaman 894. Imam Ar-Rafi'i mengatakan, menurut pendapat yang kuat, dibuka tanpa berlebihan karena tidak ada perintah dibuka berlebihan dalam sholat. Pendapat ini dipilih oleh pemilik Asy-Syamil, sebagian fuqaha Khurasan, dan yang lainnya.